Czegokolwiek, co się zmienia w trasie, bo na przykład jestem u jednego klienta i nagle muszę jechać do innego klienta, a nie było to przewidziane, to nie ma żadnego problemu, bo ten samochód ma zabudowany w sobie od razu agregat prądotwórczy. 80 km, tylko prawie nawet 100 km, bo dlatego, że wtedy faktycznie tą baterię wyjechałem do końca. Samochód się przełączył w tryb oszczędzania takiej energii, nie miał takiego kopa, działał trochę wolniej, reagował na gaz, natomiast mogłem spokojnie dojechać. Jest przełączona na biegu wstecznym, w tej chwili się nic nie wyświetla, bo wyłączyłem tutaj, o, taką fajną animację i radyjko ściszymy, żeby nam tutaj YouTube nie obciął zasięgu. W każdym razie jest taki fantastyczny, że dzięki temu, że ma 2000... Okej. Cześć, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się propagowaniem off-gridu, propagowaniem życia poza siecią i propagowaniem tych wszystkich rozwiązań, które mogłyby Wam pozwolić żyć bez płacenia rachunków. Czy byłoby możliwe żyć i jeździć i korzystać z samochodu, który moglibyście ładować u siebie w domu, nie płacąc za to nic, 0 zł? No, każdy powie, no tak, przecież to już dawno wymyślono. No, ja powiem tak, oczywiście macie rację, wymyślono. Ale też wymyślono taki jeden z samochodów, dość, ktoś powie dziwny, ktoś powie, że to jest wbrew zasadzie, bo jak robić samochód elektryczny, który ma silnik i agregat prądotwórczy wewnątrz. No bo to jakby jedno drugiemu zaprzeczało i właśnie taki samochód udało mi się znaleźć, odkryć. Pewnie mnóstwo osób może kojarzyć ten samochód, aczkolwiek wydaje mi się, że on jest na tyle oryginalny, że wspomnienie o nim i porozmawianie na ten temat będzie bardzo fajnym tematem, szczególnie, że na naszym kanale lubimy właśnie rozwiązania takie living off-grid. I on będzie tego przykładem. Teraz przedstawię Wam kogoś, kogo już Wam wcześniej przedstawiałem, a to jest jednocześnie też również właściciel tego samochodu. Cześć Waldek. Witajcie. Słuchaj Waldek, witam Cię gorąco i serdecznie. Bardzo się cieszę, że w końcu możemy zabrać się za Twój samochód, który... Tak, znowu się ściemniło, ale po się raz kolejny udało. Nie, stwierdziliśmy, że już się nie poddamy i nagramy ten odcinek. Dokładnie, więc słuchajcie, będzie trochę ciemno na nagraniu, ale mam nadzieję, że się uda. W każdym razie wiele osób właśnie zawsze mówi, że auto elektryczne to nie, bo to jest niski zasięg i tak dalej. Ja chcę tylko powiedzieć właśnie tak, że w 2011-2012 roku, czyli właśnie z 2012 roku jest ten samochód Opel Ampera i jego bliźniaczy Chevrolet Volt, który został wymyślony przez GM, General Motors. Jest to samochód, który jest stricte elektryczny, to znaczy napęd ma elektryczny i zasięg typowego auta elektrycznego z tamtych lat, czyli zimą około 40 parę kilometrów, wiadomo, jak ktoś ma lżejszą nogę, to i nawet 50 zrobi zimą kilometrów, a do 80 kilometrów, powiedzmy w tym okresie jesienno-wiosennym, czyli takim, że silnik ani nie musi się grzać, ani nie musi się chłodzić. I teraz, jaki jest fenomen tego samochodu? Bo zasięg jest oczywiście taki, jak to się mówi, wokół komina. Ja właśnie przede wszystkim takie zasięgi robię, kręcę się wokół komina i jestem z tego bardzo zadowolony, bo w razie zmiany jakiejkolwiek decyzji, czegokolwiek, co się zmienia w trasie, bo na przykład jestem u jednego klienta i nagle muszę jechać do innego klienta, a nie było to przewidziane, to nie ma żadnego problemu, bo ten samochód ma zabudowany w sobie od razu agregat prądotwórczy. Jest to dość dziwne rozwiązanie, bo każdy, kto by nie wiedział, jak to działa, to nazwałby ten samochód hybrydą. Natomiast nie jest to hybryda i bardzo mnie boli, jak ktoś nazywa to auto hybrydą, dlatego że auto hybrydowe nie ma pełnej mocy na silniku elektrycznym, nie ma pełnej mocy na silniku spalinowym, tylko ma w dowodzie rejestracyjnym zazwyczaj wpisaną sumę tych dwóch silników, czyli sumę mocy silnika elektrycznego i spalinowego. Natomiast w Oplu Amperze istnieją niejako dwa silniki elektryczne, których i tak tutaj nie zobaczycie. Zaraz otworzę maskę, ale jakby chciałem powiedzieć to. Czyli dwa silniki elektryczne, z czego jeden jest 111 kW, czyli główny, który w ogóle napędza koła. Drugi silnik 54 kW, który jest tylko i wyłącznie wykorzystywany do prądnicy. I trzeci silnik 85-konny, po to, żeby napędzał tylko ten 54 kW generator.
czyli promicę generatora, można to tak nazwać. Czyli jest to pełnoprawne auto elektryczne, gdzie napęd na koła jest przenoszony tylko i wyłącznie z silnika elektrycznego. Co więcej, czyli co to nam daje? Daje nam to, że możemy pojechać tym samochodem w trasę z całą rodzinką, czy na krótkich odcinkach, korzystając tylko i wyłącznie z zasięgu elektrycznego, który jest, można powiedzieć, dosyć marny, ale jak na tamte lata, 2012 rok, to bardzo dobry. I teraz jest taka sytuacja, że wlewamy do niego paliwo, a on jest również przystosowany do spalania etanolu. To jest też bardzo istotne, czyli bardzo ekonomiczne rozwiązanie. Tylko w Polsce oczywiście etanolu nie kupimy na stacjach, a szkoda. Była próba, niestety większość aut nie jeździ na etanolu. No i teraz jest taka historia, że ten etanol, czy to paliwo zasila tylko i wyłącznie ten agregat, który tu jest na pokładzie, w ten sposób ładuje baterię, a moc, która jest na kołach, jest zawsze mocą 111 kW, czyli około 150 koni mechanicznych, dostępna jest praktycznie cały czas, chyba że nastąpiłaby taka sytuacja, że w baterii już będzie prawdziwe zero, bo on jak pokazuje, że ma zero, to jeszcze zostawia sobie w baterii około 10 km zasięgu, po to, żeby właśnie zawsze tą brakującą część mocy pomiędzy 54 kW tylko agregatu prądotwórczego, a 111 kW silnika elektrycznego, żeby zawsze dobrać sobie z baterii. Możemy zobaczyć ten silnik, który nie jest silnikiem. Tak, więc maska jest bardzo standardowa, ale mocno zabudowana. Postaram się Wam przyświecić i pokazać pewne elementy, bo może się tutaj uda dotrzeć. Dobrze. Czyli tak, po tych kablach możemy dojść. Te 3 kable są od silnika, który napędza koła. Kolejne 3 kable, czyli to są to jest jakby tutaj ta część, to jest ten już część prądnicy generatora. No i silnik generatora, zwykły silnik wolno ssący 1.4, standardowy GM-owski z łańcuchem rozrządu i on tak naprawdę napędza tylko i wyłącznie tą prądnicę generatora. Nie ma tu żadnego rozrusznika. Rozrusznikiem jest właśnie ta prądnica agregatu. Odpala go. To, co ja w moim kogeneratorze, no takich rzeczy podejrzewam, że nie zrobię. Ale tutaj jest właśnie tak, że jest wysoko, czyli nie ma takiego charakterystycznego kręcenia. Mogę Wam nawet właśnie odpalić w tej chwili silnik spalinowy. Dobrze, czyli to jest tak. Ten samochód jest napędzany w pierwszej kolejności silnikiem tym elektrycznym. Tak jest, dokładnie. I ten agregat prądotwórczy służy temu, żeby ładować baterię. Ale tylko w przypadku, kiedy jest bardzo niska temperatura otoczenia, właśnie wspomaga, kogeneruje nam tą, czyli służy jako, zresztą on w instrukcji obsługi nawet jest opisany jako silnik cieplny, czyli właśnie służy nam do szybkiego ogrzania, powiedzmy jest poniżej 5 stopni Celsjusza na zewnątrz, to żeby szybko ogrzać wnętrze samochodu i nie marnować energii elektrycznej z baterii. Więc jeżeli chodzi o właśnie te rozwiązania, które są tu zastosowane, czyli auto na krótkich odcinkach, gdy nie ma mrozu, zaznaczam, w ogóle nie odpala silnika spalinowego. Jeśli natomiast nawet byśmy nie zatankowali tutaj paliwa, to silnik się nie odpali, to i tak można nim jeździć na silniku elektrycznym. Co więcej, kiedyś mi się zdarzyła taka awaria, że po prostu wtyczka się wypięła z cewki zapłonowej, czyli silnik spalinowy mi zgasł i nagle się okazało, że nie przejechałem tylko 80 km, tylko prawie nawet 100 km, bo dlatego, że wtedy faktycznie tą baterię wyjechałem do końca. Samochód się przełączył w tryb oszczędzania takiej energii, nie miał takiego kopa, działał trochę wolniej, reagował na gaz, natomiast mogłem spokojnie dojechać, nie wiedząc, że tylko taką błahostką jest, że tam cewka się wypięła, ale właśnie mogłem przejechać aż prawie 100 km jednym ciągiem na jednym ładowaniu, tak? Więc inaczej mówiąc, krótkie trasy tym samochodem wokół komina do tych 60, średnio 60 parę kilometrów, 70. Można byłoby zasilać się na zwykłej instalacji fotowoltaicznej z domu prądem i można by było dosłownie jeździć za zero. Tak, i u mnie dokładnie tak się to działo, że samochód był ładowany w ciągu dnia i tylko i wyłącznie z paneli fotowoltaicznych. Tak to wyglądało. Natomiast jeżeli właśnie musiałem coś, nagle sobie pojechałem do jakiegoś klienta i nagle się okazało, że jest zmiana jednak planu, że trzeba jechać gdzie indziej, to nie było żadnego problemu, po prostu tankuje się wtedy benzynę, normalnie się jedzie lub ma się już tą benzynę zatankowaną i się jedzie już na agregacie prądotwórczym. Nie ma żadnej różnicy pomiędzy jazdą na agregacie, a na
tym silniku jakby stricte tylko elektrycznym, bo dlatego, że tak naprawdę... Sugerujesz to, żeby pokazać pracę agregatu. Tak jest, żeby właśnie, bo on taki ma fajny tryb serwisowy, że jak się na włączonym zapłonie otworzy maskę, to on po prostu odpali. Dobrze, a możemy Ci przez rękę tak zerknąć troszeczkę w środku, jak to wygląda, bo on niezwykle wygląda interesująco. Tak, dokładnie, więc mamy zapłon tutaj i po włączeniu... Okej, moment, okej. No naprawdę powiem Ci, że... To jest właśnie rok 2012, więc no, 2 wyświetlacze ciekłokrystaliczne, z czego ten po prawej jest oczywiście dotykowy. Wszystko tutaj, ten panel cały też jest dotykowy, więc robi wrażenie. Tu jest taka fajna animacja na wyświetlaczu. Ona pokazuje właśnie, że teraz pracuje to z agregatu, jakby było z baterii, to z baterii. Także... Ja przyznaję się Wam tutaj, jako prowadzący, że miałem okazję jechać tym samochodem. Ostatnio jak byłem u Waldka no i powiem Wam, że naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie się tutaj jak gdyby jechało. No i teraz właśnie on pracuje w takim trybie serwisowym, on jest potrzebny do wymiany oleju, właśnie żeby sobie popracował i gdy zamkniemy maskę, to nam się z tego trybu serwisowego wyłączy. Znaczy właśnie też to przy okazji kogeneracji. Sam możesz potwierdzić, że ten silnik dosyć głośno pracuje mimo pokrywy silnika, nie tej. Ale no ciszej niż ten mój kogenerator, ale dosyć głośno. Tak. A teraz jak nagle jest cicho, a teraz już w ogóle się zrobiła cisza, bo ten agregat po prostu zgasł. Okej. I w tej chwili mimo wszystko auto jest gotowe do jazdy, czyli w tej chwili można nim pojechać. Słychać tylko pracę pompy ciepła. Aha. Tak, słychać takie zmienne obroty pompy ciepła. Ona jest wysokonapięciowa pompa ciepła, czyli z tego silnika, z tej baterii trakcyjnej jest zasilana. I teraz normalnie, gdybyśmy sobie jechali, to samochód nie wydaje żadnych dźwięków. Zresztą właśnie specjalnie zrobię przód, tył, po prostu przejadę się, wyłączę tu muzykę w środku. Tylko chyba jedyną rzeczą, którą było słychać, to spuszczanie elektrycznego hamulca, niż samą jazdę, tak? Tak, nie no, powiem Ci, że samochód jest bardzo, bardzo atrakcyjny. Ja akurat byłem tutaj jak gdyby zaskoczony. Ja byłem zaskoczony akurat tutaj tym wnętrzem. U mnie jest jak zwykle bałagan, no bo to auto pracuje. Ma w tej chwili 281,5 tysiąca przebiegu Tak? po tych 10 latach, tak? Tak. Więc też prawie rok stało w serwisie na postłuczce, którą miałem, co mi gościu wjechał w tył, więc dlatego tych kilometrów w tej chwili pewno by było 350 tysięcy przejechane, ale jest właśnie dużo mniej. Czyli da się autem elektrycznym robić duże przebiegi i zaznaczam, w tym czasie nie było żadnej awarii, oprócz tego standardowego błędu, akurat który teraz mam taki błąd HVC, ale to jest taka przypadłość akurat tego modelu i to się zaczęło dziać dopiero po tej kolizji, więc też mi się wydaje, że to jest związane z kolizją, chociaż specjaliści twierdzą, że to nie ma nic znaczenia. Tak czy inaczej, auto ma oryginalne tarcze i klocki hamulcowe, nie wymieniane jeszcze nigdy, i mają 100% swoją sprawność, dlatego że zwyczajnie ten samochód cały czas hamuje rekuperacyjnie, czyli w momencie, kiedy ja wciskam hamulec, tak naprawdę nie wciskają się tłoczki hamulcowe, tylko silnik zaczyna odbierać tą energię elektryczną. A w amperze jest jeszcze to tak fajnie wymyślone, że ten właśnie, kiedy nie pracuje na agregacie, tylko jedziemy w trybie elektrycznym, to ta część prądnicy jest przełączona na biegu wstecznym. W tej chwili się nic nie wyświetla, bo wyłączyłem tutaj taką fajną animację i radyjko ściszymy, żeby nam tutaj YouTube nie obciął zasięgu. W każdym razie jest taki fantastyczny, że dzięki temu, że ma dwa te silniki, może mieć jeden silnik jest cały czas gotowy do hamowania, a drugi silnik jest do napędzania. W tym momencie nie ma tego momentu czasu przełączania tego silnika w tryb jazdy i odzyskiwania, tylko ten jeden silnik przez przekładnię cały czas odzyskuje i jest gotowy od razu do przyjmowania energii, tylko jak puścimy gaz, a ten do przyspieszania, ten 111 kW jest cały czas przygotowany do przyspieszania, więc jak sam pamiętasz, nie miałeś żadnego opóźnienia. Po wciśnięciu gazu po prostu auto przyspieszało. Jak Melex. Tak jest. Bez żadnego Tylko problemu. szybki Melex. Tak. Pytanie jest takie, bo odniosłem takie wrażenie i miałem takie wrażenie,
że to jest taki właściwie samochód, który można by było rekomendować do off-gridu. Tak, dokładnie. Ładowarka pokładowa nie jest mocna, bo zaledwie 3,6 kW, czyli w 4 godziny najszybciej go załadujemy, ale właśnie jak wiemy przy off-gridzie, no to duże moce nie są wskazane, tak? Więc tutaj minimalną moc, którą można ustawić, to jest, z tego co pamiętam, 8 A ładowania, tak? Nie pamiętam ile to jest watów, 1600 watów to jest chyba wtedy, a najwięcej jest 3,6 kW. Więc to off-gridu idealne auto. Ja naprawdę jestem zadowolony z jego użytkowania. Tak jak powtarzam, nie było żadnej awarii, jeżeli chodzi o awarię taką normalną, tylko bardziej przez uszkodzenie, bo ktoś mi wjechał w tył albo gdzieś tam kamień uszkodził chłodnicę. Więc tego typu rzeczy się zdarzały, natomiast auto z przebiegiem 280 000 to w każdym innym spaliniaku czy innym samochodzie trzeba by było już na pewno tarcze i klocki wymieniać co najmniej 2 razy przy takim przebiegu. Pytanie do Ciebie jeszcze takie, czy Ty jesteś użytkownikiem tego samochodu od początku? Ogólnie podsumujmy to krótko, że jestem od początku. Okej. Czyli... Tam nie chcę się wdawać w szczegóły, bo on po prostu nie był na polskich tablicach jeszcze wtedy, a później jeszcze był w leasingu, więc... okej, dobrze, no to dobrze. Okej, rozumiem. Po prostu Tak. można powiedzieć, że Ty za kierownicą tego samochodu siedzisz od właśnie, zawsze, o właśnie. od urodzenia tego samochodu. O, powiedzmy tak. Okej, super. Bardzo Ci dziękuję w takim razie. I no właśnie, a może zrobimy sobie, wiesz, już takie ujęcie, to końcowe ujęcie gdzieś tam razem z wnętrza. Tak. Może później z tego się zmontuje jeszcze jakąś ikonkę startową. Słuchajcie, Tak, więc... jest zimno, zaczyna już nam powoli lecieć z nosa, słuchajcie. tak. Dajemy sobie już jak gdyby na dzisiaj koniec. Było nam bardzo miło, bardzo się cieszę w ogóle, że mogłem pokazać kolejny jakiś tutaj, no nie wiem, rzecz, produkt, samochód, który zasadniczo może być taką ciekawostką. Ja pierwszy raz coś takiego w ogóle u Ciebie zobaczyłem. Byłem bardzo zaskoczony i tak pomyślałem sobie, że no, gdyby coś i gdyby szukać rozwiązań, które mogłyby Ci pozwolić żyć bez płacenia rachunków, to właśnie to jest odpowiedź na Twoje pytanie, czy jest to możliwe? Tak, jest to możliwe. I nie tylko teoretycznie, ale nawet powiedziałbym wręcz praktycznie. Tak, bo etanol też jesteśmy sami sobie w stanie wyprodukować, to jest istotne. Ty nie przesadzasz? I na etanolu to auto też jeździ, bez żadnych przeróbek. Po prostu wlewamy i jeździ na Słuchajcie, etanolu. ja myślę, że tutaj chyba pewnie jeszcze nie raz się razem spotkamy z Waldkiem i może i o tym etanolu będziemy rozmawiali Przy etanolu. Także słuchajcie, jakby co, nie bierzcie wszystkiego tak do końca poważnie i serio to, co mówimy. Także każdy z Was ma swój rozum i każdy z Was może sam sobie podjąć swoją własną decyzję, a my możemy co najwyżej tylko powiedzieć, że pewne rozwiązania są na tym świecie i możecie je używać i korzystać z nich. Trzymajcie się i widzimy się na kolejnych odsłonach. Cześć, hej! Na razie.